Kok nak tahu jo rancak lado, cubolah siang tigo kali. Kok nak tahu jo rancak jando, cubo caraian tigo kali. Kalau indak eleh, Pak, sudah tu, kayaknya gantan. Jan capek nah tarabo jatuah carai. Nah. Lah carai tigo, ndak bisa lai. Kiro jando ko tambah rancak dicaliak. Nyo lah pakai badak Avon, kukunyo sirah, bibianyo sirah, rambuiknyo ijauan. Ya kan? Awak sabagai kapala rumah tangga, paemosi bana. Saketek batangka jo urang rumah, jatuah carai. Den carai rumah kau. 3 bulan sasudah tu, alun sampai idah lai, pangana lah, anu lo baliak. Ya kan? Ha, dipinteh-pinteh bini ko di jalan, japuik lah den lai. Alah dipaelok dah mintuo baliak. Lah elok lo baliak. Rujuak namonyo. Ndak sampai nikah doh, karano idah alun sampai. Ha, lai lo agak satahun, lah bacakak lah liak. Marabo lo, jatuah lo carai je lai. Di apak kalau ado tarabo tu ka urang rumah, jan carai jatuahan, ambiak cucu dukuang ka laman. Ha, tu dia bituannyo. Lalok yo nak, jan banyak parangai ndak. Doa apak inyiak panyaba yo nak. Kok ndak ado ang lajak sari, nenek ang ko den tinggal lai ko, Mat. Ah, jatuah lo carai sakali lai. Lah duo. Atau lah dipaelok lo di mak rumah baliak, Sutan. Bapikialah Sutan nan katibo yo. Di ambo kok dapek adiak ambo lakinyo Sutan ciek se. Biaso pariuak jo sanduak tu nyo, supayo samba ko jan anguih, iyo dikacau samba tu jo sendok dalam kuali. Sapandai-pandai awak mangacau samba, kecek mama rumah, iyo balangkang jo sendok jo kuali biaso tu nyo. Jagolah jan sampai kuali pacah, sendok patah. Ya kan? Anak Sutan lah barampek, lah gadih-gadih, sabanta lai ka baminantu. Ha. Saba se Sutan lai yo, lah duo kali mah, kecek mak rumah. Ayo, kecek. Ndak lamo lah tangka lah liak jatuah carai. Lah bara? Ah, lah tigo. Lai buliah jo baliak lai? Eh, ndak. Ha. Kok nak tahu jo rancak lado, cubolah siang tigo kali. Kok nak tahu jo rancak jando, cubo caraian tigo kali. Kalau indak eleh, Pak, sudah tu, kayaknya gantan. Jan capek nah tarabo jatuah carai. Nah. Lah carai tigo, ndak bisa lai. Kiro jando ko tambah rancak dicaliak. Nyo lah pakai badak Avon, kukunyo sirah, bibianyo sirah, rambuiknyo ijauan. Ya kan? Nyo pakai parfum nan maha tu. Basalisiah jo awak di pakan kami tu sangka. Ya kan? Nyo sadang bali lamang limo kaum nan sagadang dorom tu. Ndak ado lamang di tampek lain nan sagadang lamang limo kaum ko doh, Pak. Ado. Alah, bakode-kode lo liak nan padusi ko manaruah ati lo ka suami ko baliak. Nah. Ha, bacari kesempatan naiak pukua 11 malam ka rumah jando ko. Nyo kapuang dek pemuda. Pemuda tahu, jan dibaco lo surek Yasin. Ndak ka mangkuih ka inyo tu doh. Manyarah se lah lai. Jadi, surek Yasin tu untuk memperjuangkan agama Allah, kita terkepung, baru itu dibaco. Ah, baru sinan di tangah tulang pungguang namonyo. Sadang tapek pasang bola pukua 12 matoari, tasabuik di namo, taimbau di gala. Sesuatu itu disesuaikan apa kegunaannya. Mor jo bauik kan samo basi tu, Pak. Tapi kalau salah awak mangunci, baa daratnyo? Lecet. Ya. Kama Nabi, itu nan dimukasuik dek Allah, "Wa yamkurullah." Allah manipu daya urang Quraisy tadi. Koko ko ndak nyo baco dek urang-urang, Pak. Hanyo lakuan lo nan sarupo urang Quraisy tu baliak. Ya kan? Nan kecek inyo mambunuah urang, rahasionyo ka tatutuik. Tapi samo jo mandok di baliak rangkiangnyo. Rangkiang ko kan dak ado nan badindiang sampai ka bawah doh, Pak. Iya kan? Kapalo tasawok sampai di pinggang, kaki Ah, kaki nan tampak ko nan ditungkai urang. Ah, kini baitu sajolah sajak sudah disidang. Sasa tibo tu mah, Pak. Tu. Kaum muslimin, para jamaah yang terhormat, kama Nabi pai lu? Pai baliau ka rumah sahabat utama Abu Bakar Siddiq. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam," kato Abu Bakar. Di Abu Bakar ko rupo lah takantuak tadi, Nabi tibo sudah manjawek salam tu nyo kuok. Begitu kuok muncuangnyo tangango, ah, nyo sumbek sakali jo pungguang tangan. Ya kan? Jadi kalau kito kuok, Bu, jan dibukak nah muncuang tu laweh-laweh. Masuak setan ka dalam. Nah. Ndak setan sajo, Bu. Awak lah gaek ko, Pak, kalau kuok tu gak tahan daguak ko teh. Ado, Pak, ndak amuah lai, nyo lah ganjia awak lah gaek ko, Pak. Ndak amuah babaliak bitu sajo lai. Ndak amuah baliak ka bawah. Adiak ambo sanak bapak sabatang ko sabaitu. Bapaknyo nan tuo, bapak ambo adiak bapaknyo. Tahun 55 lahianyo. Kuok tu, ndak amuah lai ka bawah ambo tu. Baitu sajo. Apo ilo ka rumah sakik lu. Ah, tu awak lah gaek ko, cik, Pak, jan diputa-puta pinggang. Kan ado anak muda sambil duduak, pinggangnyo. Nah, awak lah gaek jan, Pak. Ndak babaliak pinggang Pak tu lah bitu. Minyaknyo ndak ado lai. Ah, tapaso lo dibawo ka Barulu, ka Barulak lo. Nah, baru nyo uruik urang sinan. Alhamdulillah, Abu Bakar, saya terbebas dari pembunuhan, diselamatkan Allah. Sekarang kita jalan ke Madinah. Engkau yang menemani saya, itu kata Allah. Anak-anak ambo lah buliah pai, ya Rasulullah. Alun, awak se baduo. Ambo jagoan anak ambo lo, ya Rasulullah, bapitaruah ambo. Jagoan anak nan paliang gadang. Namonyo Abdullah. Inyo urang apo ko, Pak? Diplomat ulung, anak Abu Bakar ko. Dapek dinyo ilimu ayahnyo ko. Abdullah, iyo, Yah. Kami ka barangkek jo Rasulullah malam ko ka Madinah. Kok bara ari ka sampai, nan jaleh dimuloi jalan. Orang Quraisy terkecoh. Mereka pasti ndak bersenang hati. Engkau selidiki, ya nak, apa kegiatan orang Quraisy, sudah mereka itu terkecoh. Jadi, ya. Tidak jago lo anak nan padusi, nan santiang mamasak. Pandai mambuek tunjang urang kapau, randang urang gurun, kan? Santiangnyo, lamang limo kaum. Namonyo Asma. Asma, baisuak kami mandok dulu di Gua Sur, antaan makanan ka sinan dih. Jadi, ya. Tu dijago lo anak nan padusi ciek lai, Aisyah. Aisyah, engkau istri Rasul. Rasul belum pernah pulang ke rumahmu. Jaga kehormatannya, nak. Ayah akan pergi dengan beliau. Jadi, ya. Tu dijago lo tukang gubalo kambiang, namonyo Amir. Mir, sambia gubalo bisuak apuih jajak kami, yo. Insya Allah, kecek Amir. Kalau diapuih jajak tu ndak nampak arahnyo. Anak baliau batigo, pambantunyo ciek, patuah ka sano. Kok nyo jawek jo bahaso Minang lah kecek ayahnyo tu, ah, kiro-kiro itu katonyo. Ayah, sabanyak kato-kato ayah bapitaruah ka kami, tu samo jo padi boneh satangkai, indak saencek jo nan ampo, bak kayu tareh samato, indak bacampua jo pangubak. Jo tangan kanan ambo ganggam, jo jari manih kami punjuangi, sampai dilatak dalam ati, disimpan dalam batang tubuah, dikunci dalam sanubari. Kok lai umua samo panjang, kok ayat di kanduang badan, ndak kami kalupoan pitaruah ayah tu doh, yah. Kok jo bahaso Minang baitu, anak Abu Bakar ndak co itu lo ngecek tu doh. Awak ka bajalan jauah, anak patuah, sanang ndak ati? Sanang raso disiram aia mawa nan bak diureh pati santan. Ya kan? Sanang ati tu anak patuah-patuah tu. Pai Nabi, karano ari lah ka manjalang subuah, mandok di Guo Sur lo. Sabalum masuak guo, kato Abu Bakar, "Ambo pareso lo, ya Rasulullah, kok ado beko kalajengking di dalam ula." Pareso dek Abu Bakar, lai indak ado doh. Guo Sur tu ambo cubo masuak, Pak. Ambo kan 160 tinggi ambo ko nyo. Indak tamuek tagak lah. Kalau lalok, indak bisa munjua. Tu sampiknyo. Ya kan? Tapi Nabi, dek ati baliau tu dakek jo Allah, walaupun dikaja musuah, dek latiah bajalan, tibo dalam Guo Sur tu lansuang lalok lah. Atu urang dakek jo Allah. Jadi ambo kalau sadang mangaji ko, ado jamaah lalok, ndak tasingguang ambo tu. Itu tando atinyo sanang tu, dakek jo Allah. Kalau urang atinyo ndak sanang tu, ndak amuah matonyo lalok. Banyak pikirannyo. Urang takalok tu tambah barek, tambah barek jo badannyo, ya kan? Masuaklah Abu Bakar ko maangkek kapalo Nabi ko, nyo latakkan ka ateh paonyo untuak jadi banta. Ah, tu barek-barek jo, ah, masuaklah tumik Abu Bakar ko ka dalam lubang. Kironyo lubang ko lubang kalo, Pak. Nyo gigik, naiak bisonyo ka ateh. Ka dijagoan Nabi sadang lalok, ko sakik ndak tahan. Titiaklah aia mato baliau tibo di muko Nabi. Tu tangek aia mato, tasintak Nabi. "Kenapa engkau menangis, Abu Bakar?" "Ambo ndak manangih doh, Rasulullah, ambo manahan sakik. Titiak aia mato ambo." "Sakik dek a?" "Digigik kalo, ya Rasulullah." Nyo kabek dek Rasulullah jo sorbannyo sakali, supayo biso jo naiak ka ateh. Tu nyo turiah kaki tu. Ya kan? Ha, nyo campakan darah biso tu kalua. Tu nyo betuan ampu jarinyo. Ya kan? Ha, nyo ubekan kana luko tu. Karena Rasulullah memohon kepada Allah, sehat kaki Abu Bakar. Ah, jadi aia mato ko rupo, Pak, ado ampek macam mangko kalua. Partamo, manahan sakik. Kaduo, galak talampau asik. Kalua jo aia mato tu. Nan katigo, rusuah. Nan kaampek, aia mato buayo. Atu induak-induak nan banyak. Saketek manangih, saketek manangih. Nan manangih antah. Padohal awak nan salah manangih jo. Tu aia mato buayo tu. Iyo bana manangih Abu Bakar ko lai. Sakik jo Abu Bakar, baa mangko manangih engkau? Ambo cameh, ya Rasulullah, tatangkok lai. Baa itu? Talingo ambo mandanga ratusan kaki madok ka guo ko, Rasul. Nyo pareso ka dalam, tatangkok awak. Kata Nabi, "La takhaf." Jangan takut. "Innallaha ma'ana." Allah beserta kita. Sudah Nabi mambaco itu, lawah basarang sakali, Pak, di pintu guo tu. Nyo buek sarangnyo di lawah. Lawah ko kan ndak lamo mambuek sarang dari aia ludah tu nyo mah. Tu ko ndak tagok. Sarang lawah tu, ah, gunonyo dinyo tu untuak manjariang makanan. Iya kan? Kalau rangik tibo di banang lawah tu, tasangkuik mah, Pak. Tapi kok kumbang nan lalu ka banang lawah tu, ndak banang tu se nan putuih doh, Pak. Jo lawah-lawah tu lari. Acu itu jo undang-undang hukum dibuek urang nan banyak. Nan ketek tasangkuik, nan gadang lapeh. Kan? Kalau manciluik buah coklat, kanai satahun 2 bulan. Marampok uang negara. Ha, ya kan? Banyak ndak basuo sajo. Ndak basuo tu lai tahu, Pak, sababnyo tu. Nyo bagi pitih tu jo urang nan ka manangkok. Tunggu ndak basuo nyo, Pak. Itu. Tapi tu di nagari awak ndak ado tu, di Amerika tu. Tibo urang Quraisy nan, kito caliak ka dalam ko aja. A nan ka dicaliak ka dalam, cek kawannyo. Bab itu, kalau masuak Muhammad ka dalam, tangga lah banang lawah ko, cek. Ko banang lawah ko utuh, cek. Begitu Allah memelihara. Ndak jadi urang tu masuak doh, Pak. Padohal Nabi di dalam. Pai sajo lah. Lah jauah urang tu, beko kalua lo Nabi baliak. Lah bara kali Nabi salamat? Nah, jadi dalam hidup ini, Pak, kebaikanlah kita lakukan. Kalau kebaikan nan dilakukan, Pak, itu balasannyo paling randah 10. "Man jaa bil hasanah falahu asyru amsaliha." Kalau kita berbuat baik, paling tidak balasannya 10. Banyak dari itu bara? 700 kali lipek. "Matsalul ladzina yunfiquna fi sabilillah kamatsali habbah ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habbah." Dan bisa lebih dari itu, tidak terhingga balasannya. Tapi kalau mambuek nan buruak awak, Pak, ya kan? Ciek dibuek, ciek balasannyo, Pak. Baniaik awak nan buruak, dinasihatinyo dek nak kawan, ndak jadi awak mambuek nan buruak tu doh. Dapek pahalo jo awak ciek, Pak. Begitu penyayangnya Allah. Jangan ditiru urang Quraisy itu. Setiap hari berbuat baiklah. Apa kebaikan yang bisa kita lakukan? Balasannya 10 kali lipat paling rendah. Paling tinggi tidak berhingga, ndak bisa dihitung. Begitu rahmat Allah kepada orang berbuat baik. Kalau orang berbuat buruk, rencana tu dipatahan dek Allah. Dipadia, dipadia, dipadia lo. Ha, ko dibuktikan dek Allah. Akhirnya orang tu menyesal. Nan ka taniayo tu ndak ciek-ciek. Anak awak dibuli urang lah tu, Bapak. Buli namonyo kini. Iya kan? Nah, itu nan ambo katoan tadi. Apobilo kayu lah rabah, bara lah bana ka gadangnyo, batang lapuak, daun karegeh, usah diarok ka bapucuak, antah kok cindawan ka bungonyo. Tuah nan lamo ilang laleh jo koncek-koncek ka batonggok, urang bagian cibia sakuliliang, tangguanglah doso salamo ko. Itu dia. Jadi berbuat baik ajalah. Lah duo kali Nabi diselamatkan Allah. Tu bajalan lah baliau baliak. Ya kan? Tibo lo urang mangaja 100 urang. Tapi nan anak buahnyo, nyo suruah baranti. Ah, katonyo, "Itu ndak Muhammad tu lah, salah kaja awak mah." Baa kok itu, katonyo, nyo ingin mamiliki hadiah ko banyak untuak inyo. Beko anak buah ko diagiah se bara sukonyo magiah. Ya kan? Ah, namonyo serakah. Sampai kini urang nan model iko ko serakah namonyo. Nah, urang tu namonyo Suraqah bin Malik. Anak buahnyo duduak ka kemah baliak, nyo kaja sorang. Nyo pakai pedang, dia jago berkelahi. Inyo maayunnan padangnyo ka ateh, tapaleset kaki kudonyo. Jatuahnyo dari kudo tu baguliang-guliang, tibo di batang korma, patah tulang rusuaknyo tigo. Baguliang baliak, tibo di tumik Nabi. Kok awak Nabi, bah? Tu ditijakan sajo lah itu, yo. Itu tandonyo awak pandandam. Nabi indak. Nah, mun Nabi mijakan tu, Pak, walau urang tu ka mambunuah inyo, nyo jagoan. Ya kan? Bisuak ko kok ka latihan naiak kudo jo Surakah, pai ka Bukik Gombak basangka deh. Jan dakek nan sampik ko je. Ah, diubek di Nabi tulang rusuaknyo tu. Sehat dengan izin Allah. Ah, kato Surakah tu, "Muhammad, indak curito urang se engkau elok laku doh. Ambo mambuktikan kini. Ambo yakin engkau tahu ambo ka mambunuah engkau. Tapi begitu ambo KO, malah engkau membantu saya. Muhammad, selamat jalan ke tempat tujuanmu yang baru. Kami barundo siko. Kalau ado musuah mangaja nan lain, kami nan ka mambabatnyo." Jadi barubah kawat lawan jadi kawan. Kalau awak pamaaf. Nah. Di kok ado urang malarian bini awak, Pak, maafan se lah nyo. Katuju na dang bini den ko, cek. Iyo dah, cek. Ah, baolah. Bia den cari nan lain. Aden tahu lo, kalau lah amuah bini den lari jo urang, tando ndak katuju den. Tapi aden kan salah ko dah, lah den maafan nang. Piang paliaronyo yo, cek. Kadang palonyo, Pak, berbagi. Jan bacakak lo jo urang tu. Banyak padusi nan lain gantinyo. Ya kan? Manga bacakak. Baliak sajo kato, kalau bini lah amuah lari jo urang, lai katuju jo awak ni? Indak, jan cari jo. Apo lai mandandam jo urang nan malari tu? Ado guno tu. Jalan jo Nabi taruih, tibo namonyo di Quba. Nyo kapuang lo di urang 75 urang. Ya. Ndak ka bisa gai Nabi malawan 75 urang, Pak, pakai sanjato sadonyo. Cuma urang nan mangapuang ko ndak tantu dinyo nan ma nan Nabi. Nabi kan baduo jo Abu Bakar. Nan ka dibunuah tu Nabi. Kini ko urang ko baduo, nyo samo tinggi, bajunyo samo putiah, nyo samo gagah. Tuo-tuo Nabi satahun. Adek nyo ndak tahu, nyo tanyo dulu. "Man anta?" cek. Anyo batanyo tu pas lo ka Nabi. "Man anta?" cek. Nabi santai se tersenyum. Abu Bakar cameh tu mah, Pak. Apa kata Nabi? "Ana Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim." Ah, kecek urang tadi. Bantuak urang kanai anunyo, bantuak urang pikun. "Baa engkau co iko?" cek. "Benarkah engkau cucu Abdul Muttalib?" "Iyo," kato Nabi. "Anak Abdul Talib tu Abdullah, Abdullah tu ayah ambo. Kutiko ambo dalam kanduangan, baliau lah maningga." "Engkau sia?" kato Nabi. Nabi lo tanyo lai. "Ana Buraidah bin Hashim." "Saya Buraidah, anak Ha." "Kampuang engkau di Yaman?" "Iyo." "Ah, yo kakek ambo bacurito, nyo babini di Yaman ciek, engkaulah anaknyo. Ayah ambo yo bacurito, nyo punyo cucu di Makkah, namonyo Muhammad, ayahnyo Abdullah, kakeknyo Abdul Muttalib. Abdul Muttalib tu sabapak jo ambo. Mujua ambo batanyo tadi, Muhammad, kalau indak gapuang mambuek lamak, cadiak mambuang kawan ambo. Bab itu, sabananyo ambo diupah untuak mambunuah engkau. Tapi kironyo engkau cucu ambo. Ambo bangga cucu ambo jadi rasul. Walaupun engkau tuo dari ambo, manyuruak bungkuak malompek patah." Nyo tuo Nabi darinyo, Pak. Nyo bini mudo dek Hasyim. Ha. Jadi urang bini mudo ko sajak dulu lai, Pak. Ha. Jadi apak kok ka babini duo lo, babini lah. Tapi kecek ka ibu dulu, jan babini-bini se. Nah, supayo jan takicuahnyo. Jadi baa kato Nabi, "Ndak jadi engkau mambunuah ambo?" "Ndak. Ambo masuak Islam, Muhammad." Ha, co itu Allah mamutabaliakan, Pak. Jadi jan cubo-cubo manipu Allah lai. Ndak ka tatipu doh. "Kawan engkau nan 74 urang ko baa?" kato Nabi. "Nan biasonyo patuah sajo ambo mah." Kawan-kawan, urang nan lah kito kapuang kini ko, iyo urang nan ka kito bunuah bana. Tapi setelah ambo dialog jo inyo, kironyo cucu ambo. Ndak jadi ambo mambunuahnyo doh. Ambo lah masuak Islam, kawan-kawan baa? "Oke, bos," kecek urang ni. Akhianyo sadonyo masuak Islam. Ari Jumaik kutiko tu. Ya kan? Lansuang tibo parentah Jumat dari Allah. Nabi bakhutbah di ateh tunggua, korma sudah batabang lah. Kemudian orang tu diaja sarukuak sujuik. Ah, nan ka nyo baco urang masuak Islam baru, ah. Ya kan? Ha. Sekarang memang dibikin di sana itu masjid, lebih dahulu itu masjid tertua di kota Madinah yang dahulu namanya Yasrib, namanya Masjid Quba. Sia nan masuak ka dalam, sambayangnyo duo rakaat, samo pahalonyo jo pahalo umrah. Nah, kabanyakan urang ndak itu nan nyo kaja tu, Pak. Urang di lua tu banyak mampasewoan unto untuak diracak. Hanyo bafoto jo unto nan katuju ninyo. Ndak sambayang ka dalam tu. Cak jo bini awak bafoto se. Sudah Jumaik lah berkumandang salawat. Ya kan? Tala'al badru alaina min saniyatil wada'. Bergemuruh salawat menyambut Nabi. Dari ma? Dari urang Islam Madinah, nan lah labiah 400 urang. Barabuik urang ko, "Ka rumah ambo makan, ya Rasulullah, ka rumah ambo makan, ya Rasulullah." Kalau makan Nabi tu ka rumah nan sorang, nan sorang indak tu mupeknyo. Nyo lapen untonyo di Nabi. "Unto ambo ko cerdas mah," kato Nabi. "Dima unto ko baranti beko, bawo makanan ka sinan. Nan lah masiang makanan untuak ambo, bawo ka sinan." Ah, baranti unto di suatu bangunan. "Bangunan a itu tu?" kato Nabi. "Tu panti asuhan mah, ya Rasulullah." Jadi, iyo hebat unto tu, Pak. Tantu dinyo tampek anak yatim dirawat. Urang ado nan tak acuah sajo anak yatim ko, Pak. Malah nyo ariak. Dek Allah ndak buliah maariak anak yatim ko. Ah, dibawo makanan ka sinan, sinanlah Nabi makan basamo-samo jo masyarakat, jo anak yatim. Lai jadi Nabi tabunuah? Indak. Walaupun beda peristiwa, tapi ceritanya hampir sama. Yang jelas, tipu daya yang dilakukan oleh manusia, biar dia berpangkat tinggi, berkuasa, tidak akan mempan melawan tipu daya Allah. Sekarang kita sudah memasuki bulan yang kedua di tahun baru Hijriah 1444. Sajak jago lalok sampai lalok baliak, baniaiklah kito dengan ikhlas berbuat kebaikan saja sampai kita meninggal. Kebaikan itu bukan dengan uang saja. Ya kan? Menyenangkan hati orang juga berbuat baik. Senyum kepada orang juga berbuat baik. Malah Nabi mengatakan, kalau kita tersenyum bertemu dengan saudara kita, itu sadaqah. "Tabassumuka fi wajhi akhika laka sadaqah." Kalau engkau tersenyum bertemu dengan saudaramu, melihat wajahnya, itu sedekah. Jadi, kalau pancikik awak basadakah jo pitih, galak se banyak. Ya kan? Pi jan galak sorang. Ya kan? Nah, itu sudah merupakan kebaikan.